Do tatusia pójdziemy? I do tatusia. Lewa, prawa, lewa. To jest lewa. Lewa. Gdzie idziesz? Do chodzika swojego. Tutaj jest ciocia Marta, do cioci Marty. Taka jestem szczęśliwa na nogach. O, zmieniamy kierunek. Do chodzika. No mogę ci włożyć. No mogę ci włożyć. Poczekaj. No poczekaj, będzie filmik. O? Gdzie ty jesteś? Oliwia? Gdzie ty jesteś? Zobacz, no okręć się. Zobacz, co tam masz z tyłu. Co tu takiego, pan motyl? O, wracamy. Nie. Super. Okręcimy do cioci. Oliwka? Gdzie ty jesteś?